Wen sucht ihr? Okay, wir gehen jetzt zu Ryder. Damn. Man, what you doing? Digging graves? Damn, where the fuck I put it, man? Put what, nigga? Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things. What things, fool? My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither. I'm down. Let's roll. Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here. Nigga, fuck you. Damn! Man, you want some of this? Nah, man. I'm cool on that. Where we going? This tilt overlooking East Beach. Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed. Yeah, I'm feeling that. Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for? Let it go. Look. Get in, fool. Where is this Oh, es laaft die Zeit. motherfucker? Where in the hell is he? Relax, man. We ain't there yet. Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mr. Right. Shut up. You can't stop me. Who can't? Whatever. Ach so, wir haben eine Diebestour vor. Moment einmal. Verschwind. Jetzt müssen wir aber erst einmal da umkommen. Gibt's keine Musik mehr? Jetzt halt. So, 7 Minuten haben wir noch Zeit, um den Auftrag abzuschließen. Ansonsten können wir von vorne anfangen. Oh, wie kommen wir denn da runter? Okay, da vorne is unser Ziel. Das is das Gebiet von den Gelben da. Let's storm the place. Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out. Yeah, yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard! Shut up! He can't stop me, you buster, Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch. So, Ninja-Style. Ups. Schleichen tun ma auf C, gut. Du musst stets leise sein. Such dir eine Kiste. So, wie nehmen wir denn die? Get off my ridge, you Viet Cong bastards! Ups. Ach so, jetzt schleicht er. Okay, drei Kisten brauchen wir. Keep it coming, CJ. So, des war oane. Brauchen mer noch zwo. Do brauchen mer awwer lang, wenn mer so do hischleichen. Ach so, do is er. Der schloft do. So, bloß leise sei. 4 Minuten 10 reicht nur aus, denn die dritte liegt do herum. So, jetzt mach. What I tell y'all? We making a killing. So, oane noch. So, des war's. You a natural housebreaker, homie. Wird's noch, ne? Ich glaab, wir brauchen drei. Gibt's noch mehr? Do is zu. Ach, do hinten. Nemme mer halt noch ane mit. So, jetzt reicht's awwer. There's plenty more in there, homie. Wie, jetzt noch mehr? Ach, des langt doch. Let's get up out of here. So, dampfen mer ab. Fahr zurück zur Garage. All right, now we straight. LB got a storage garage down in Seville Boulevard, family turf we could use. I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks. What? Man, I give up the water if you give up being a buster. Hold it right there, homie. Buster. Forget it. Forget you, fool. One day, you gonna wish you hadn't pissed me off. Did I hear something? Sound like the buster complaining again. Man, this is childish. Man, I ain't talking to you no more, fool. Gut, wo hammer die Garage? Do hinten. Ups. Entschuldigung. Ah ja, steht er schon wieder. Halt. Keine Panik. You see, I told you. Simple. Yeah, that was a real breeze. Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie. Wenn du dich nicht gerade auf einer Mission befindest, kannst du auf Diebes zugehen. Okay. Okay, look, I'm tired. I'll see you later. All right, homes. Just think about what I said. Tja, Respekt hammer gekriegt, awwer kaa Geld. So, un jetzt? Was mache mer jetzt? Was? Kenne mer mit dem Ball spiele? Kenne mer sogar. Ja, ich glaab, des is nix für uns. Was is des da? Kenne mer die aa übersprühen? Halt, da, mir brauchen a Auto. Nemme mer des Funkauto von SAN News. So. Ossi. All this is good. Muy bueno. So, ich mein, mir kennen sogar bei dem Stadion was mache, deswegen werre mer jetzt einmal da hinschauen. Oder? Ach, mir hatten noch en Beifahrer. Jetzt fahre mer mal schnell rundum. Da is was. So, erstmal einpacken. Halt, da geht's lang. Schauen mer mal, was da geboten wird. Ach so, mir kennen bei Rennen teilnemme. Aber unsere Fahrerskills klangen noch net. Gut, dann losse mer des erst einmal.